Sehat Klinik. Jumpa lagi dengan saya, Dr. Iis. Menyikapi penyebaran virus COVID-19 yang sangat masif menular dengan cepat, maka pentingnya memutus rantai penularan mulai dari diri sendiri merupakan sesuatu yang wajib saat ini. Cara penularan utama penyakit ini adalah melalui tetesan kecil atau droplet yang dikeluarkan pada saat seseorang batuk atau bersin. Oleh karena itu, langkah sederhana dengan menjaga etika batuk dan bersin yang benar. Tujuan utama menjaga etika batuk adalah mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplet. Karena droplet tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menularkan ke orang lain di sekitar kita melalui udara pernafasan. Etika batuk merupakan tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara 1. Tutup mulut dan hidung saat batuk dengan tisu atau dengan lengan dalam. Hal ini agar virus tidak menyebar ke udara dan menular ke orang lain. 2. Segera membuang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. 3. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Empat, gunakan masker. Sedangkan kebiasaan batuk atau pilek yang salah, yaitu 1. Tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. 2. Tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk atau bersin. 3. Membuang ludah batuk di sembarang tempat. 4. Membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. 5. Tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Fokus penanganan COVID-19 bukan hanya menyembuhkan pasien yang terjangkit, tetapi juga mencegah orang sehat agar tidak ikut terinfeksi. Karena ini merupakan kunci dalam memutus rantai penularan. Karena virus ini sudah pasti berasal dari orang lain yang tertular sebelumnya. Peningkatan daya tahan tubuh, tetap menjaga kebiasaan hidup bersih dan sehat dalam keseharian, etika batuk yang benar, serta rajin cuci tangan adalah pagar utama yang dapat membentengi diri kita dari penularan virus ini. Demikian informasi kesehatan dari kami, Klinik Iis Medica. Semoga bermanfaat.